Ej juon naan eo emaroñ jipañ eok, ḷapḷọk eok, lelōñḷọk mour in jetōb eo ilo ad kate, jete ej kate ilo jerbal. Hallelujah. Ekwe eḷaññe elōñ aṃ Baibōḷ, elōkḷọk ippa ñan 1 Korint 2 jebta. Aolepen 2 jebta, 1 ñan 21. Im ro ejjeḷọk aer, ekwe jouj im kobatok, Anij roñjake, ilo Anij ippān doon im laḷ wōj ñan jeṃḷọkin ioon ro. Ej juon eo me naan eo ej itok jāne, im kōjwōj jenaaj bōk ad meḷeḷe, im bōk jān naan kein an Paul ilo ad jiroñ ri-Korint barāinwōt kōjeañ ilo rainin. Im ej kiiō aolep loe, 1 Korint 2 jebta, 1 ñan 20. Ejjab Korint, joḷọk bōd. Galetia 2 jebta, 1 ñan 21, juon eoon eṃṃan. Iban bar kaalikkar ñan kōjro ilo jibboñ in rainin. Im etan ba ijo ṇe kōjro naaj wōnṃaanḷọk im bōk arro point ilo naan in ear itok ilo jibboñ in rainin. Eṃōj ke aolep loe? Amen. Ippān doon jān 1 ñan 21 ilo juon ainikien eṃṃan im meḷak ilo an raṇe me raar jab bōktok Baibōḷ kaṇ, ejjeḷọk, ekwe ren roñjake naan kein im kōjwōj jenaaj lukkuun bōk ad meḷeḷe jāne ilo jibboñ in rainin. Ippān doon, juon, ruo, jilu. Juon, raan, emān, kōmro Barnabas ear jepḷaak ñan Jerusalem im barāinwōt eañ im Taitōs ippa. Iar ilọk kōnke Anij ear kaalikkar bwe in etal. Ilo juon kweilọk ippān ri-tōl ro wōt iar kōmeḷeḷeik er gospel eo im kwaḷọk ñan er ri-aelōñ ko. Bwe tokjān jerbal eo aō ṃokta im ko kiiō ren kanooj alikkar. Raar jab kaṃakoko Taitōs, likao eo ṃōtta, bwe en ṃwijṃwij. Men in ej juon, meñe ej juon ri-Grik, bōtab armej ro kōṃṃan āinwōt ñe er ri-Kristian im raar bōk ippān. Im raar kōṇaan bwe en ṃwijṃwij. Armej rein rej itok im āinwōt ri-aroñroñ bwe ren etale anemkwōj eo ad ilo ad juon wōt ippān Jisōs Kraist. Ak ro ej āinwōt eklejia im jab bwe en kōnke ejjeḷọk kaljekḷọk ippān Anij. Ejjeḷọk ḷōmṇak kāāl ri-tōl rein raar letok ñan eō. Bōtab ilo juon wōt wāween, raar lo bwe Anij ear letok ñan eō jerbal in kwaḷọk gospel ñan ri-aelōñ ko. Ejja āinwōt an kar letok ñan Piter en kwaḷọk gospel ñan ri-Ju ro. Bwe kōn kajoor an Anij, ear erom juon āinwōt an kar Piter erom juon ri-jilōk ñan ri-Ju ro. Jemes, Piter im Jon, ro raar āinwōt ri-tōl, raar kile bwe Anij ear kile eō ñan jerbal in. Innām raar ippeibro Barnabas, kōnke kōmro bōro juon bwe kōm Eñin wōt men eo raar kajjitōk kake, bwe kōmin keememej ri-aelōñ ro ṃōttam. Ejja men in wōt iar lukkuun kate eō kake. Ke Piter ear itok ñan Antiok ilo ṃokta jān an tōkeaktok likao ro, Jemes ear jilkintok er. Piter ekar ṃōñā ippāer im ri-Ju ro Jein im Jekōb raar bar jino mijak āinwōt Piter im barāinwōt Barnabas. Ke raar lo ke ear jab jejjet aer etetal kōn ekkar ñan ṃool in gospel eo, raar ba ñan Piter iṃaan mejān armej otemjej, Kwōn juon ri-Ju, ak kwaar mour āinwōt juon ri-aelōñ ko im jab āinwōt ri-Ju. Innām ta unin aṃ kate eok bwe kwōn ri-aelōñ ko ren mour āinwōt ri-Ju? Bōtab ilo ṃool, kōj jej ri-Ju, kōnke jaar ḷotak āinwōt jān ri-Ju im jab jān ri-aelōñ ko ro rej jerọwiwi. Bōtab jejeḷā bwe Anij ear kowānōk juon armej iṃaan mejān kōn an tōmak ilo Jisōs Kraist im jab kōn an kōṃṃan ñan kien ko, kien Moses ej ba. Barāinwōt kōj jaar tōmak ilo Kraist Jisōs bwe Anij ear kowānōk kōj kōn ad tōmak ilo Kraist im jab kōn ad pokake kien eo. Bōtab Innām ilo ad kajekdọọn Jar ñan jined. Eḷaññe ej kajjioñ bar jeje men eo eṃōj aō rute, men in enaaj kaṃṃool bwe ej kajoor kōn kien. Innām ekkar ñan kien eo, ña imej, kien eo make ear ṃan eō, bwe in maroñ mour ñan Anij. Eṃōj debwāāl eō ippān Kraist ioon debwāāl eo an. Innām ejjab ña eo ij mour, ak Kraist eo ej mour ilo ña. Mour in ij mour kake kiiō, ij mour kōn tōmak ilo Nejin Anij eo ear iọkwe eō. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kwaar letok ñan eō ilo jibboñ in rainin. Bwe kōmin maroñ roñjake im kōṃṃan āinwōt aṃ jiroñ kōm. Ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ im maroñ an kōnono kōn naan kein im meḷeḷe kake eḷaññe aṃ Jetōb rikatakin eo bar kalliṃur kake. Kōmij aikuji ilo awa in bwe en maroñ jipañ kōmeḷeḷeik kōm im dāpij ilo būruōm naan kein kwōj jiroñ kōm. Pād ippān armej rein rej roñjake. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Hallelujah. Eñin ej eoon eo kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk im bōk ad naan jāne ilo point jāne, ejjab point ak naan eo enaaj itok jāne. Im naan eo Irooj ear likūt ilo būruō ej ba, ettōr wōt ilo kūr eo im kea kōn jerbal eo. Jete ri ettōr ilowaan in ilo kūr eo Anij ear kūri kōn jerbal eo? Im kea kōn jerbal eo. Ewōr ruo ṃweiñan naan in ej ba, kūr eo im kea kōn jerbal eo. Im jejeḷā bwe ilo ad ettōr ke jej jab itok wōt im ettōr. Ewōr jet wūn ko, kien ko jej mour kaki bwe jen maroñ wiini āinwōt juon ri ettōr. Im jenaaj etal ilo eoon kein ṃaanḷọk ilo an kaalikkar naan in ilo jibboñ in rainin. Bar MC, title ṇe an jibboñ in rainin ej ba, ettōr ilo kūr eo im kea kōn jerbal eo. Wūn eo, juon wōt wūn bwe aolep ri ettōr ren ettōr. Bwe ren wūn eo, bwe ren bōk wiin. Jete ri ettōr ilowaan ṃwiin? Kajjojo iaad jej ettōr. Jejeḷā itok ñan bwebwenato ko me aelōñ ko ad. Elōñ juon bwebwenato ilo aelōñ ko in jān ḷadik rein me nejin ilo aelōñ ro eḷap, Jebọrọ. Im jejeḷā ke kōn an kar Jebọrọ pokake im kea kōn naan ko an jinen, ear maroñ eo ear bōk tip eo jān likao ro jeiū. Ekwe naan in ej kōn itok ñan jerbal in, kōjro en kea kōn jerbal eo Irooj ear letok ñan kōjro. Im kūr eo ear letok ñan kōjro im kea kōn jerbal in. Bwe jerbal in ejjab āinwōt jerbal eo kōjro ej bajjek kake. Ewōr lukkuun aorōk in jerbal in, kōjro lukkuun kaṃṃoolol jān kake kōn jerbal in. Rej ettōr bwe ren bōk wiin eo. Rej jab baj itok wōt im ettōr, ak ewōr juon men eo eḷap rej kea kake bwe ren tōpar jeṃḷọkin aer ettōr. Juon ri ettōr ke ewōr juon kōttōpar ilo būruon ilo an itok āinwōt juon ri ettōr. Ewōr kien ko rej leḷọk ñan e ñe kwōj itok ñan waanjoñak, ñe itok ñan ettōr ilo mour in ke rej ba, o, kwōj rōrō jān aelōñ eo, group eo, laḷ eo, jikin eo, kwōn jab ṃōñā rai, kwōn jab idaak kain eo, kwōn jab kaetok aṃ kiki, eṃṃan im aetok aṃ mej aṃ kiki, kōnke kwōj follow rule kein bwe kwōj āinwōt juon ri ettōr bwe kwōn maroñ wiin mita kein me rej lewōj ñan eok. Okay? Ukōt ñan mour in Jetōb kein ad ke, kōjeañ ej juon ri ettōr. Ilo elōñ bar rule ko kōjeañ ej mour kake ilo ad jen kea. Elōñ jet wāween ko jej kea kake āinwōt ad jerbal ñan Irooj ilo raan kein ej tata. Rej jab baj itok wōt im ettōr, ak ewōr juon men eo eḷap aer kea kake bwe ren tōpar jeṃḷọkin aer ettōr. Ewōr jeṃḷọk eo kōjro ej kōttōpar ilo ad ettōr im kōṃṃane jerbal in an Irooj. Ej jeṃḷọk eo me crown eo mour eo me Paul ej kōnono kake ilo eoon in. Kōjro ej bar wanlaḷtak bwe kōjro en uññūri point in iṃaan tata ilo an naaj lukkuun kaalikkar ñan kōjro. Jeṃḷọk eo in kōjro ej aikuj kōttōpare bwe elōñ ro eṃōj aer share, elōñ ro me rej pād ilo line eo juon, me rej pād ilo line eo juon. Im naan in ej ñan kōjro jiṃor bwe kōjro en lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kake kōn kūr eo an Anij. Ear jab baj kūr eok bajjek, ak ewōr kōṇaan im plan ko ear lo eok ippaṃ bwe en maroñ kōjerbal eok im kea kōn jerbal eo. Jab baj itok ñan Eva. Eḷap joḷọk bōd Eva. Bwe ren tōpar jeṃḷọk in aer ettōr. Ilo kūr in an Anij, an Irooj, jej āinwōt ri-ettōr ro rej ettōr ilo juon iāelet. Im juon wōt, im jino raan eo jaar ukeḷọk, eñin ej ettōr eo bwe rej kōnono kake in. Ñe kwaar juon eo me ear itok ñan Irooj, ej iien eo kwaar jino ettōr ilo iāekwōj in. Kwaar likūt neeṃ ilo ro finish line, kōjeañ ej jino. Juon ej starting line, im juon ej finishing line. Im ijo in kōjro ar jino ie, ilo arro kar tok ñan Irooj, kōjro ar likūt nero ilo starting line im jino ettōr. Im ilo men ko kōjro iooni, kōjro en jab share āinwōt Piter. Ear kajjitōk Irooj, ikōṇaan bwe in etetal ioon dān. Im ear ba, ekwe itok. Im ke ear ijo an ilọk, ear etal ioon dān ḷọk. Ak ke ear roñ ainikien men ko, ṇo ko im kōto ko, eḷak bōk bōran jān mejān jijik, ear ṃōkaj im reṃōl. Im eñin wāween in, ñe elōñ men ko rej ba ṇa eok, kwōn kadiwōj ijo im reiṃaanḷọk wōt ilo aṃ. Lōke eo juon kajjitōk eo me epojak ñan kōjro. Im naan in ej ñan kōjro ilo jibboñōn rainin. Laḷḷọk wōt, kōjro naaj wanlaḷtak ilo point in, inaaj lukkuun kajjioñ kaṃōkaje āinwōt ekkar ñan awa in an respect iien ko arro. Jaar jino likūt ned ilo starting line eo im jino ettōr ṃaanḷọk ñan ñe jenaaj tōpar finishing line eo. Ewōr ke juon iaad ilo anmiiñ in im jenaaj tōpar finishing line eo? Ejjañin wōr, kōjeañ ej ettōr wōt. Elōñ ro remaroñ to jān wa in, emaroñ ro remaroñ kālik eṃṃan, ak kōjro en lale wōt naan in ilo jibboñōn rainin, kōjro en ettōr wōt. Uwaak eo epād ippaṃ, jejaje jān ke tōpar finishing line eo. Ak naan in ñan kakeememej emaroñ jipañ kōjro ilo jibboñōn rainin. Jaar jab, eba, jaar likūt ned ilo starting line eo im jino ettōr ṃaanḷọk wōt ñan jinoin, ñan ñe jetōpar finishing line eo. Eo ej jeṃḷọk, eba, joḷọk bōd, finishing line eo ak jeṃḷọk in ad ettōr. Jet remote lōñ kōn kūr eo an Anij im jān kūr eo im remote iṃaanḷọk. Jet im jaar ebbeer jān ettōr in. Ak rainin elōñ jet rej ettōr wōt. Āinwōt kūr eo an Anij ñe eo im jān ilọk jān mour in, kūr eo an Anij. Ak ear ettōr wōt, ear jab kajeṃḷọk ettōr in, ak kōn kūr eo an Anij emootḷọk iṃaan. Im kōjeañ rainin, kōjeañ me im jab bōk Irooj bwe en aṃ Ri-lọmọọr im kwōj ettōr. Ettōr ilo ettōr. Im kōjro in rainin eba, ñan rainin ewōr jet rej ettōr, elōñ jet ro im jaar eḷḷọk jān ettōr in. Amen. Hallelujah. Jet remote lōñḷọk, ak jet eṃōj aer jeer, im jet rej ettōr wōt ñan rainin. Ettōr wōt ilo kūr eo im kea kōn jerbal eo. Naan eo ilo jibboñōn rainin. Ettōr ilo kūr eo im kea kōn jerbal eo. Ewōr juon ṃweiie ij lukkuun likūt ijo im kaorōk e, ewōr juon eo me ej itok im jab kea im kajju kōṃṃan ñan kōṇaan eo. Ej ke mour āinwōt naan in ba kea kōn jerbal eo. Ejjab. Ekwe ñan kakeememej kōjro ilo jibboñōn rainin. Bwe emaroñ ba, ej make ba, elōñ ro rej kūr im ba Irooj, Irooj. Ak eō ro enaaj kāālōt er. 1 Korint 9 jebta, elōkḷọk ippān, bwe kōjeañ naaj wanlaḷtak ilo point kein, arro ekkatak kake 1 Korint 9 jebta, 23 ñan 27. Hallelujah. Kijen men eo, eo ad naaj ippān doon ilo naan in laḷ. 9:23 ñan 27. Eṃōj ke aolep ro ba amen? Amen. Ekwe kōjeañ me ear jab bar bōktok Baibōḷ an, ekwe jouj im roñjake. Bwe jen bar naaj wōnṃaanḷọk riiti, ak kwōj silent ilo aṃ riiti, im naan eo iroḷọk jān ie, ilo wōtlọk jān lọñiiṃ, Baibōḷ ṇe aṃ enaaj kajiṃwe ilo an Jetōb kajiṃwe kōjro ilo jibboñōn rainin. Ilo 23 ilo 1 Korint 9 im 23 ḷọk ñan 27 ej ba, aolep men kein ij kōṃṃani kōn gospel eo, bwe en wōr aō ejinkōj ilo jeraaṃṃan ko an. Aolep men kein ij kōṃṃani kōn gospel, bwe en wōr aō ejinkōj ilo jeṃḷọk eo. Jeṃḷọk ta in, āinwōt in jeṃḷọk. Ej āinwōt Irooj, naan kein rej āinwōt Irooj. Jeṃḷọk eo me ej kōpooj ñan kwe im ña. Ej ba men ko ṃweiemi ilañ, me dile, me ijo reban kọkkure. Ña ij kọkkure ijo. Kōṃṃan ko aṃ. Ekwe, ijo kwōj aik iṃwe iṃōṃ ilo būruōṃ. Keememej brother im sister bwe jen kautiej doon ilo ad kōnono ñan doon. Jen jab ba edik im jab kautiej erūtto. Ak jen kōṃṃane kōn juon wōt. Laḷḷọk wōt bwe en wōr aō ejin kōj ilo jeraaṃṃan ko an. Koṃwin kanooj jeḷā bwe ilo ad anemkwōj, ilo iien eo aikuj, joḷọk bōd. Koṃ jeḷā bwe ilo iien eo aikuj, aolep ri ettōr rej ettōr. Im juon wōt iaer ej wiin, im bōk wiin eo. Bōk wiin eo. Jete ri ettōr ej wiin, ettōr im ej bōk wiin eo? Juon wōt. Ej kōnono, bar letok ñan kōj ilo mour in kanniōk, ej ba, elōñ ro rej ettōr. Im juon wōt ej bōk, itok ñan WNBA, NBA, UFC ilo laḷ in me kōj rej roñjake aer bōk. Elōñ wōt juon renaaj kāālōte ilo an ettōr ilo ettōr. Im ḷak wōj, āinwōt an ba, ej ba, bōk wiin eo. Aolep ro, joḷọk bōd, jepād ia? Ej ba, innām koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Aolep ro rej kijenmej, aolep ro rej kamminene ñan iāekwōj, rej mour iuṃwin kien ko reppen. Rej kōṃṃan āindein bwe ren mour, ren maroñ bōk juon ut eo eṃōkaj an mour. Lale ṃōk. Bōjrak jeṇe, kijoon in bar naan kōn bar juon ut eo eṃōkaj an mour. Ilo mour in eṃōkaj an men otemjej jej lukkuun kar jako. Ak ilo laḷḷọk in eo ej ba, kōn men in, ej ba, kōn men in, ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan lañ, ñan ḷain eo. Āinwōt, joḷọk bōd, jepād ia? Pād juon ut eo eṃōkaj an mour. Ak kōj, ak kōj, bwe jen maroñ pād juon ut eo ejāmin mour. Eñin ej kūr eo me pād etan wiin eo me ejāmin mour. Ej kōnono ñan kōjro ilo mour in Kristian. Ejāmin mour. Kōn men in, ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan ḷain eo. Im āinwōt juon ri ṃaito ej jab ba uwaan. Ej lukkuun kōṇatak ānbwinniṃ im Irooj ioon bwe in jab jako ṃōjin aō kwaḷọk kōn kọjpeḷ. Hallelujah. Jete, kaṃṃoolol kōn naan in. Jete ekōṇaan pād juon crown eo me ejāmin mour? Āinwōt an eoon in ba, ej ba, ilo ad kōṃṃane jerbal in an Anij, jej āinwōt juon ri ettōr ro rej ettōr ilo iien aikuj. Im bwe ren ettōr tōpar mejān kajjik eo. Jej aikuj ettōr ṃaanḷọk wōt ñan jeṃḷọk. Baibōḷ make ej bar kakememej kōj bwe eo ej kijenmej ñan jeṃḷọk in, eo enaaj mour. Eo ej kijenmej ñan jeṃḷọk in enaaj mour. Im jejeḷā bwe naan in ej bar ñan kōjro, kakememej kōjro. Bwe elōñ iien kōjro ej ebbeer kōn men ko rej jiroñ kōjro, ba ṇae kōjro. Ak ej ba, kwōn kea kōn jerbal in. Āinwōt juon eo me eṃōj aer kūr ñan jerbal in. Pilippai 3:12-16. Ej eoon eo āliktata ṇe kōjeañ naaj lukkuun bar katak kake im bōk arro bar point jāne ilo arro kar riiti eoon eo iṃaanḷọk. Barāinwōt mour kake, āinwōt an Irooj jiroñ kōj. Pilippai 3:12 ñan 16. Ḷaṃ ej bar roñjake im ej wōnṃaanḷọk im riiti ñan kōjro ilo jibboñ in rainin. Pilippai 3, im 12 ñan 16. Ej bar eṃṃan aolep eoon kein ñan bar kakememej kōjro ilo jibboñ in rainin. 12 ej kōnono āinwōt ej ba, ij jab kotak eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōttōpar wōt, ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wiin mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wiin eō kake bwe in an. Ro jeiū im jatū, ilo ṃool, ij barāinwōt jab kotak ke eṃōj aō tōpar. Ak juon wōt men eo ij kōṃṃane eñin. Ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū im kate eō bwe in tōpar men ko rej pād iṃaan. Innām ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ wiin. Bwe eñin mejān kajjik eo, kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour eo inaaj. Mour ta eo? Mour eo ilañ. Hallelujah. Ewōr ṇe āliktata eo, kein 15 ej ba, kōj otemjej ro rerūtto ilo mour in jetōb, jen mour ilo ejja wāween in wōt. Im eḷaññe ewōr iaami ej mour ilo bar juon wāween, Anij enaaj kaalikkar men in ñan koṃ. Anij enaaj kaalikkar wāween men in ñan koṃ ilo ami bar eḷḷọk ñan juon wāween mour eo me eṃōj an Irooj kūr eok ñan e. Innām, jen wōnṃaanḷọk wōt ekkar ñan katak ko jaar ḷooriṃaantak ñan kiiō. Hallelujah, hallelujah. Wūn eo in bwe jen lukkuun kate kōj, kate kea kōn jerbal eo im jen kōṃṃane. Kōnke Anij eo an jerbal in enaaj kaalikkar aolep men otemjej ñan kōj. Ejjeḷọk men en ettino enaaj lojak iṃaan mejān Irooj eḷaññe jenaaj kate kōj ñan jeṃḷọk in tōre. Eñin ej juon naan eo me emaroñ jab lukkuun clear im eṃṃan am roñ, ak ilo eoon kein me kōjro kar katak kaki, ilo am naaj rọọl kwōnaaj lukkuun bar meditate im lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in. Ettō ilo kūr eo im kea kōn jerbal. Jete Irooj ear kūr, ak jete ej kea kōn jerbal eo? Im jerbal in ejjab an tikōn ro, ejjab an ri-kaki ro, ak ej an Irooj jerbal in. Kate koṃ kijenmej im kōṃṃan jiṃwe ekkar ñan jerbal in Irooj im kea kōn jerbal in. Im jab baj itok wōt im ba ij jerbal, āinwōt juon ri tōl eban tōl, ettō, āinwōt ij tōl. Lale ke wiin ñe ejjab pād ilo iuṃwin jet kien ko im kamminene ko, kwōban wāween mour iuṃwin jet kien ko bwe kwōn maroñ juon ri tōl ilo iāekwōj. Im jejeraaṃṃan kōn juon naan eṃṃan ilo jibboñin rainin. Eñin ej naan eo ilo jibboñin rainin. Jetōb en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami eañ kar roñjake naan in. Im 216 jenaaj al ippān doon ilo ad naaj kaṃṃoolol Irooj. Im lukkuun bar kaalikkar ke eñin ej ke jerbal eo jen kea kake. Im eḷaññe Irooj ear kūr eok, ewōr jab ebbeer kwōn kake eok bwe kwōn maroñ pālōk juon crown eo me eban ṃool. Ej ba, ej ñan indeeo. Kūr eo an Anij, ettōr, ettōr ilo kūr eo im kea kōn jerbal. 216 jenaaj al ippān doon. Inaaj naaj bar kūrtok wōt jibrein bwe ren wōnṃaantok. Jerbal, eñin ej jerbal eo ñan Jisōs. Ewōr jab dik ñe koṃ maroñ kōṃṃan. Jerbal eo jen kea im ettōr ilo Jisōs. Eṃṃan, jej jutak ippān doon ilo ad kautiej e. Im itok ñan jeṃḷọkin kabuñ in. Im kea kōn jerbal in Irooj ear kōṇaan kōjro. Ebar ṃōjṇọ eṃṃanḷọk jān jerbal an Jisōs. Hallelujah. Ebar ejjeḷọk bar juon brother and sister. Eḷaññe kwaar lōñ men ko kwōj juon ilo aṃ kar juon ri tōl ilo lewōj, jino aṃ bar bōk ṃokta im kijeer eo an eo aṃ reiṃaanḷọk wōt ilo kūr eo an Anij ñan kwe. Kiin enaaj bwe juon im juon raan jej ban bar koba ippān doon ilo mour in ilo kanniōk im lukwarkware jeraaṃṃan kein. Ñe ededeḷọk bwe kwōj men eo aikuj eo aṃ ilañ, eḷaññe kwōnaaj kate ḷọk jeṃḷọk. Eḷaññe ewōr juon ri kōjdat ilo kwe, meḷọkḷọk, āinwōt an Paul jiroñ kōjro ke jen tūr jiṃweḷọk wōt ilo aikuj in bwe in tōpar juon jeṃḷọk eṃṃan ak crown eo ejāmin ṃaḷo.